Bonsoir à vous et bienvenue sur le site de la poésie française.fr. Avant de vous lire ce poème, j'aimerais dire en quelques mots ce qui m'a poussé à l'écrire. J'ai voulu interroger la paix, non comme un idéal abstrait et simple, mais comme une présence fragile dans le destin des hommes. Pour illustrer cette fragilité, j'aimerais citer deux auteurs. Georges Clemenceau disait « Il est plus aisé de déclencher la guerre que d'instaurer la paix ». Et Paul Valéry écrivait « Nous sentons qu'une civilisation a la même fragilité qu'une vie ». Alors, instituer la paix demande un courage humain d'une noblesse infinie. Un courage bien plus grand que l'impulsion misanthropique et belliciste qui suffit à mettre le monde en feu. Cette paix dont je parle évoque la précarité d'une existence humaine vulnérable, exposée, une paix à la fois douce et douloureuse, lumineuse et pourtant menacée. En évoquant différentes vies, différents peuples, je rappelle que ce désir de paix nous rassemble tous, même au cœur des conflits. Parler de paix lucide, c'est la distinguer de ces paix obtenues par la peur, le silence ou la soumission. Cette paix d'esclaves, souvent dénoncée dans la littérature pacifiste. La lucidité, c'est reconnaître les rapports de force, affronter les fractures et choisir malgré tout de bâtir une paix juste, active, vigilante, une paix qui concerne chacun de nous. Une paix qui ne soit ni factice, ni imposée. Ce poème chante donc la paix, mais une paix consciente des réalités. Un hommage écrit les yeux ouverts sur la violence du monde et sur tout ce qu'il faudra transformer pour qu'elle puisse réellement advenir. C'est cette paix-là fragile et lucide que j'ai voulu vous faire entendre. Voici l'hymne à la paix lucide. Chantez, chantons la paix, sœurs blêmes des orages, qui flottent, pâle encore sur l'écume des jours, comme la chair effrayée au fond des orages, comme un encens qu'emporte un vent d'amour. Ô vous, peuple hagard, buveurs de poudre noire, dont l'âme a pour métier de fréquenter les morts, demandez à la paix son vertige illusoire, baiser mélancolique à l'abîme sans bord. Dahomey, Paris, Sydney, villes aux veines sourdes, où l'on livre la jeunesse aux drapeaux en feu. Écoutez le choc des canons en ondes lourdes, le pas secret de paix qui chemine en ces lieux. Pour les martyrs blessés, les pauvres sanglants, pour les fiers insoumis, couchés sous l'horizon, que la paix soit un vin amer dans les sillons, qui brûle le passé tout en dorant l'âpre prison. Car la paix n'est pas mise aux foires infamantes, ni bijoux de bazar qu'un trafic déshonore. C'est un astre lointain dont la clarté tourmente, un joyau sans écrin que l'avare ignore. Il a la sombre odeur des jardins en ruine, où l'ange exténué vient s'asseoir en rêvant. Et là, comme l'absinthe, une morsure fine qui fait chanter la plaie au cœur du vivant. Après ces vers, une certitude demeure. La paix n'est ni un état immobile, ni une promesse offerte. Elle est un effort patient, exigeant, éclairé. Il ne peut naître du silence ou de la peur, mais d'une conscience profonde de ce qui blesse le monde et de ce qu'il faudra changer pour le réparer. Ce poème n'ignore pas la violence, il la regarde en face pour mieux la dépasser. Il ne cherche pas à masquer les fractures, il cherche à comprendre ce qui les provoque et à les traverser avec courage. Si ce poème laisse en vous une trace, celle d'une paix vigilante, fragile peut-être, mais vraie, une paix qui ne s'impose pas, mais qui se construit, pas à pas, dans la vérité et dans l'espérance.
alors ce poème a mérité d'être écrit et entendu. Merci d'avoir écouté ce chant, puis cette paix lucide accompagner chacun de vos pas. Rendez-vous mardi prochain pour un autre vidéo poème. D'ici là, portez-vous bien dans la paix des poèmes.